katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakemea roho ya umbumbumbu, tunakemea roho ya umbumbumbu, tunakemea roho ya umbumbumbu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachilie, achilia akili yake, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake. Hebu ombea huyo mtoto, ombea umaanishe, ombea umaanishe. Kata uharibifu ndani yake, kata uharibifu ndani yake, kata uharibifu ndani yake, kata uharibifu ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa uharibifu ndani yao, tunakataa uharibifu ndani yao, tunakataa uharibifu ndani yao, tunakataa uharibifu kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokamata, kila nguvu iliyowashika, iliyotoka kwa wazazi, iliyotoka kwa mabibi, iliyotoka kwa mababu, inatembea mpaka kwenye familia zetu. Watoto wetu wanakuwa waeleweki kwa jina la Yesu. Wanatamani kuvuka, wanasoma kwa bidii, lakini bado wanakutana na changamoto, wanasahau darasani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoataki, kila roho iliyokushika, kila roho iliyokamata watoto, ramashanda robo satayama, funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, funguliwa. Wako huru, wako huru, wako huru, wako huru, wako huru, wako huru. Haya watoto, anza kuomba na nini. Sema, ninakataa roho ya kusahau, ninakataa roho ya giza kwenye akili yangu. Anza kuomba, anza kuomba. Tunapoomba na ninyi muombe, maana naona mko kimya. Tunapoomba lazima muombe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa kuwekea ukungu kwenye fahamu wetu kwa jina la Yesu. Kila mpaka tuliowekewa, mpaka wa elimu, mpaka wa elimu, mpaka wa maadili, kwa damu ya Yesu tunafuta huo mpaka, tunafuta huo mpaka, tunafuta huo mpaka, tunafuta huo mpaka. Rapa shanda rapa, yete rebe shanda rapa, yende rebe shoko rapa, yenda rapa seta rapa kwa jina la Yesu. Riboshakata rapa, rikosheketa kwa jina la Yesu. Tunawafungua toka kwenye hizo madhabahu, tunawafungua mahali wamekalishwa, tunawafungua mahali wamekalishwa, mahali wameshikiliwa, tunawafungua, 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 tunafungua, tunafungua, tunafungua kwa jina la Yesu. Mliotolewa kama sadaka zarapa, mambo yanaendelea kwenye familia, tunakemea. Mliotolewa kama sadaka kuharibu maisha yenu, watu wamedaka maisha yenu, watu wamedaka maisha yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa. Tunakataa ujinga, tunakataa umbumbumbu, tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa. Rapa shada rapa, yete rebe saka rapa, yende rebe saka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wazazi, wazazi njooni. Naomba wazazi wote, kila mzazi weka mkono hapa, alafu naenda kumwanoint mtoto. Hao watoto uliowakamata, nitakupa maelekezo, nitakupa maelekezo, nitakupa maelekezo, nitakupa maelekezo. Chukua tu kidogo, nakupa tu maelekezo, nakupa maelekezo kwa ajili ya huyo mtoto. Robo shapa tara pasete rama. Umaanishe katika kuomba, unakoomba ombea watoto kwa mzigo. Maadili yameharibika, maadili yameporomoka. Lama mandoro boshaka tarapa yebe saka rama ndaya, katika jina la Yesu.
Mweke mtoto hapa. Weka mtoto, weka mkono wako hapa kwa mtoto. Hapa. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila mzigo mzito uliobebeshwa, kila mzigo mzito uliobebeshwa wa kuharibu hatima yako, wa kuharibu elimu yako, wa kuharibu mafanikio yako, mpaka uliocholewa kwamba utafika mbali, leo ninauangusha, leo ninauangusha. Nila uliobebeshwa leo ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wanafunzi wakina Haruni G-anointi mwenyewe. Wewe bado ni mwanafunzi, yaani wewe pambana na elimu yako, wewe pambana na elimu yako ambaye unaweza kuomba. Huyu binti naye ajianointi mwenyewe. Mwanangu, hebu chukua na pale na wewe jiweke pale. Hebu weka mkono wako pale. Yes. Alafu rudi tu pale, rudi sasa pale. Alafu wekea mkono tena. Katika jina la Yesu sema, ninakataa kila mpaka niliowekewa kwa jina la Yesu juu ya huyu mtoto. Ninaukataa huo mpaka, ninauharibu huo mpaka kwa jina la Yesu. Ninafungua ufahamu wake, ninafungua ufahamu wake kwa jina la Yesu. Kila mzigo uliomlemea, kila mzigo uliomlemea wa kusahau, wa kupoteza kumbukumbu, wa kupoteza kumbukumbu, kila anachokisoma kinapotea, hata haelewi kabisa. Ninakufungua mtoto, ninakufungua kwa jina la Yesu. Mzigo uliobebeshwa kwa jina la Yesu ukuachie leo, ukuachie leo, ukuachilie leo, ukuachilie leo. Wekwa huru leo kwa jina la Yesu. Mipaka uliocholewa, mipaka iliyocholewa hayaachiliwa, hayaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, anza kumwombea rapa shetera, anza kuombea, anza kuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakufungua leo, ninafungua ufahamu wako, ninafungua ufahamu wako, ninafungua ufahamu wako katika jina la Yesu. Kila mapando ndani yako, kila mapando ya elimu katika jina la Yesu, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Wekwa huru leo, wekwa huru leo. Haya, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Rapa shanda rapa, haya, achia, achia, achia ufahamu wake. Unapambana na hatima, unapambana na hatima. Haya, come on, achia, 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 achia. Ninamfungua, ninamfungua, ninamfungua na kumweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapiga hiyo nguvu, ninapiga hiyo nguvu ndani yako. Haya, ikakuachie kuanzia sasa, ikakuachie kuanzia sasa, ikakuachie kwa jina la Yesu, ikakuachie, ikakuachilie katika jina la Yesu. Wekwa huru, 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 wekwa huru. Haya, achiliwa, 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 achiliwa kwa jina la Yesu, achiliwa kwa jina la Yesu. Mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa katika jina la Yesu. Mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipaka inavunjwa. Aya raba shataramande yeterebe sakaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja mipaka juu ya watoto wetu, tunavunja mipaka, tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua mipaka ya elimu, mipaka ya elimu. Mwachie kwa jina la Yesu, waachilie watoto wako kwa jina la Yesu, waachilie watoto wako kwa jina la Yesu, waachilie watoto katika jina la Yesu. Tunaondoa kila ujinga, kila ukuta uliowekwa, kila ukuta uliowekwa, kila ukuta uliowekwa, tunaondoa
tunaubomoa, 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 tunaubomoa ukuta uliowekwa juu ya watoto wetu, ya kwamba hawatafika. Sisi hatukufika, alafu watoto wetu watafika. Lazima wafike mbali, lazima wafike mbali. Rabosha pata rapa, katika jina la Yesu tunatamka uhai kwenye elimu, tunatamka uhai kwenye elimu, tunatamka uhai kwenye elimu, tunatamka uhai. Wale niliowagusa naomba warudi nyuma. Wale niliowagusa watoto naomba warudi nyuma, alafu wengine wasogee mbele. Robo shata. Tunatangaza uhai kwenye elimu. Tangaza uhai kwenye hatima za watoto. Tangaza uhai kwenye elimu. Yale yaliyokufa lazima 2026 uhai utembee kwa watoto wetu. Tunatangaza uhai. Ombea uhai. Ombea uhai kwa watoto, ombea uhai wa elimu, ombea uhai wa hatima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza uhai, uhai, uhai wa hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza uhai, tunatangaza uhai, tunatangaza uhai, tunatangaza uhai, tunatangaza uhai, tunatangaza uhai katika jina la Yesu. Ukarejelewe tena, ukarejelewe tena, ukarejelewe tena. Tunatangaza uhai katika jina la Yesu. Lazima uvuke mipaka, lazima uvuke mipaka, lazima uvuke mipaka, lazima uvuke mipaka katika jina la Yesu. Lazima uvuke mipaka. Ninakuanointi, ninakuanointi,